Уӕ райсом хорз, нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ уыл зӕрдӕрухс райсомтӕ кӕнӕд. Ӕхсызгон нын у, ногӕй та кӕй фембӕлдыстӕм, уый ӕмӕ хӕстӕгдӕр сахаты ӕрдӕг арвитдзыстӕм иумӕ. Ногӕй та нӕ ӕрвылбоны программӕйӕ куыст кӕнын райдыдта, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ме мкусджытимӕ архайдзыстӕм сымахӕн уӕ райсомтӕ барӕсугъд кӕныныл. Ӕмбӕлдзыстӕм адӕмимӕ, нӕ цӕст дарӕм ӕхсӕнады хабӕрттӕм, дзурдзыстӕм уын, цымыдисаг нӕм цы кӕсы, ууыл. Гъемӕ уӕдӕ райдайӕм нӕ программӕ Мах цӕттӕ стӕм. Иу хатт ма уын зӕгъын, уӕ райсом хорз! Реклама, реклама. Ечи дзурд фегъосгӕй, хуарзӕнкъарӕнтӕ некӕмӕ равзуруй. Фал дӕлӕфӕг кӕнай, уӕлӕфӕг кӕнай реклама бӕттуй берӕ къабӕзтӕ. Пайда ӕй нӕуӕг хабӕрттӕ базонунӕн, нӕуӕг кустуӕттӕ ӕма адӕни. Реклами къабӕзти ка фӕккосуй, етӕ арӕхдӕр фӕуунцӕ ирд-зунди хӕццӕ, удта чидӕр ӕнахур цӕмӕдесаг. Реклами ӕхсӕн косгӕй дӕмӕ гъӕуама уауӕй кӕнунмӕ ацъагъуӕ. Цума ӕцӕгӕйдӕр уотӕ ӕй, уобӕл нуртӕккӕ радзордзинан реклами менеджер Цалити Алини хӕццӕ ачибонӕй профессионалон бӕрӕгбон. Алина, ӕгас нӕмӕ цо. Фиццагидӕр дин арфӕ кӕнун. Ачибон сумах бӕрӕгбонӕй ма уой туххӕй. Алина, ӕнгъезуй зӕгъун уотӕ, ӕма Иристони мӕнӕ куд фӕццӕгъунцӕ, ес рекламный рынок. Ӕндӕр хузи зӕгъӕн дӕр ин нӕййес, уомӕн ӕма реклама нуртӕккӕ алкӕмӕ дӕр е. Цийфӕнди куст ку кӕнай, уӕддӕр ӕнӕ рекламӕ ин дӕ нӕййе гӕнӕн. Еугур хуарз ӕвӕдзи нӕма кӕнӕн куд гъӕуй уотӕ, фал е дӕр ӕвӕдзи хуарз ӕй, ма кумӕ ирӕзӕн уӕхӕн ес. Ма кумӕ ирӕзӕн? Кумӕ ирӕзӕн, ку зӕгъайтӕ, нуртӕккӕ Ӕндӕр моди куд ӕй, уотӕ реклами дӕр хуӕздӕрӕй-хуӕздӕр кӕнунцӕ алли анз дӕр. Ес ин ӕхе фӕззелӕнтӕ, фӕззелӕнтӕ уже гъо. Ӕма мах дӕр ибӕл архайӕн, цӕмӕй еумӕ уже цӕуӕн рӕсугъдӕй Федӕнмӕ. Фӕстаг фондз анзи зӕгъджинан, нӕ дӕснӕ зӕгъджинан, исӕнӕ зӕгъджинан, фал фӕстаг фондз анзи рекламе Иристони медӕгӕ кӕд ӕнгъезуй зӕгъун, уӕд нӕуӕгӕй чи фӕззиндтӕй. Кай зонуй, уӕ куст сумахӕн дӕр хуӕздӕрӕй-хуӕздӕр кӕнуй анзӕй-анзмӕ? Цӕхуӕн уавӕртӕ нӕуӕггӕнӕнтӕ фӕззиндтӕй? Нӕуӕг уавӕртӕ ку зӕгъай, уӕд ӕгасей горӕтӕ дзорӕн нӕййес, фал фӕййирддӕр ӕнцӕ схуӕдтӕ реклама кӕмӕн фишкитӕ ке фхонцӕ фишка ӕма уа алкӕмӕн дӕр уже ӕхеу ма хеуо иссерун гъӕуй махӕн нӕ куст еуо мемӕ цӕмӕй фенхус кӕнӕн ма иссерӕн хеци фишка ма цӕмӕй уже рӕсугъдӕй бавдесӕн. Май адӕни сӕри бауадзуннӕ май куд нигъуди кӕнонцӕ. Арӕх уотӕ фӕууй ма мӕнӕ антиреклама вӕдженгъезуй уруссаг терминӕй испайда кӕнун. Антиреклама дӕр рекламӕ нӕ, ма куд ӕнадӕ дӕр уа, куд сӕре цума ниххӕссуй нӕ, уотӕ хуӕздӕр ӕй ӕви цӕмӕ равзарунцӕ берӕ хӕттити чидӕр ӕнахур мадзӕлттӕ? Хуӕздӕрӕй схонун не нгъезуй, мӕнмӕ гӕсгӕ, уомӕн ӕма уотӕ ӕй, куд ибӕл дзорунц, куд уӕддӕр хуарз цийфӕнди дӕр нӕ, фалӕ уобӕсти хуӕздӕр, уобӕсти хуӕздӕр ӕма рӕсугъддӕр ӕма адӕммӕ адӕмӕн кӕми ӕнцондӕр ӕй, кӕми кӕми мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр ӕй, уоми уордӕмӕ цӕун сӕмӕ фӕстӕмӕ ма еу хатт фӕндуй, зӕгъгӕ, фӕстӕмӕ издӕхун. Еу хатт ӕма еу хатт ӕма ма иннӕ хатт дӕр цӕмӕй дӕумӕ цӕуонцӕ, уой туххӕн си дзӕбӕх фӕлмӕн дзорд гъӕуй, дзӕбӕх хуӕздӕрӕрдиги вдесун гъӕуй хе, мӕнмӕ гӕсгӕ. Енур зӕгъджинан ӕз адӕн есмӕ чидӕр кустуатна, уӕйӕ кӕнун дидингутӕ зӕгъджинан. Мӕнӕ хенур хачи дидинӕгтӕм ӕрбахастон. Ма дин зӕгъун, Алина, ба мин ӕнхус кӕнӕ мӕ дидингути тукан мин цӕмӕй базононцӕ, ма мӕ дидингутӕ ӕлхӕнонцӕ. Иристони мӕн хузӕн дидингутӕ ка уӕйӕ кӕнуй, уӕхӕнттӕ ес дӕсӕ ма инсӕй ма уомӕй фулдӕр адӕймаги. Гъенур мин цӕхуӕн чи загътайсӕ, куд профессионал уотӕ? Чи бакӕнон, цӕуй мин мӕ дидингутӕ райдайонцӕ ӕлхӕнун? Фиццагидӕр гъома дин дӕ дидингути хӕццӕ мах дӕр базонгӕ уӕн. Гъома изонӕн ци куст кӕнис уой, ци нихези уой, ма уой уже рӕсугъдӕй бавдесун ӕлхӕнӕгӕн. Гъома цӕстӕ цӕстӕй гъома хӕсгӕ кӕна. Фиццаг цалдимӕ дӕмӕ намадӕ зонунцӕ, уӕдмӕ. Е дӕр хуарз ку нӕма зонцот сразу дӕхе рӕсугъд бавдесун гъӕуй прям. Дӕуӕн дӕр куд неке базононцӕ дидингутӕ уӕй кӕнӕ айдагъдӕр е, нӕ? Фал цалинмӕ нӕма зононцӕ, уӕдмӕ гъӕуама цӕстӕ дӕр ахӕсгӕ кӕна. Мӕнӕ дӕрсти ку рацӕуа, уӕд ӕй гъӕуама мӕнӕ райахӕсса цӕстӕ. Хе, хе афишка. Гъӕуама дӕмӕ байфӕндӕуа бацӕун медӕмӕ. Сӕргонд, нӕ, хузӕ. Гъӕуама бафӕндӕуа базонун, ци дессаг дидинӕг, ци дӕмӕ е медӕгӕй уой. Арӕх фӕууй уотӕ ма каумӕ рбацӕуй реклама ӕлхӕнунмӕ. Уой хӕццӕ чидӕр буцӕути бахауетӕ. Уой зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй уӕ гъуди, сумах зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй уой гъуди. Ма уӕ кӕрӕдзей нӕ фӕллӕдӕретӕ. Уотӕ ӕй, фалӕ нӕхуӕдти нӕ фӕййагайӕн сразу. Фиццаг вопрос хеуи туххӕн цӕмӕй базонон, цӕхуӕн адӕймӕгтӕ, кудтӕ фӕндуй хуӕздӕр, ци уарзи. Мӕнӕ Уый тыххӕй зин куысты. Гъома кӕрӕдзей лӕдӕргӕ кӕнӕн. Ма дунне ку нӕ радзорай дӕ зӕрдӕмӕ ка цӕуй, уӕд нӕхуӕдтӕ ӕндӕр хузи скӕндзиан. Куд фулдӕр уин базонун кӕнун мӕ гъудитӕ, уотӕ сумахӕн ӕнцондӕр ӕй косун. Хузи уалдӕнгӕни гъома алцидӕр дӕуӕй есун. Дӕуӕй дӕ зӕрдӕмӕ ци цӕуй, куд дӕ фӕндуй, куд дӕ фӕндуй, цӕмӕй дӕ адӕм дӕбӕл куд дзоронцӕ. Цидӕр зӕгътитӕ фӕууй, кӕцитӕ гъома сразу дӕубӕл цӕмӕй расагъӕс кӕнонцӕ еухӕнттӕ. Ма хеуони уже ку рамбурд кӕнуй, уӕдибӕл уже дизайнертӕ нӕма ес, ма ибӕл етӕ уже байархайунцӕ, куд рӕсугъд конфети хузӕн дзӕбӕх рӕсугъд Цӕмӕй рӕсугъд конфет балхӕнонцӕ, нӕ? О, еуей. Ма еу фӕсте ба уже хей нӕ куст махӕн. Цӕмӕй рӕсугъд бавдесӕн ӕлхӕнӕгӕн. Е нур рекламе дӕсниадӕ мӕмӕ гӕсгӕ уотӕ парахат нӕ Иристони. Кӕд ӕма конкуренци фӕстаг ӕнзти фӕззиндтӕй ӕцӕгӕйдӕр берӕ кустуӕттӕ фӕззиндтӕй нӕ реклами хӕццӕ ка косуй. Фалӕ уӕддӕр зӕгъун ӕнгъезуй ма ечи професси дӕсниадӕ парахат нӕ. Е нур Иристони кӕми ес исахур кӕнӕн ечи дӕсниадӕбӕл? Рӕсугъдгай нур исберунцӕ реклами косгутӕ, фал алкӕмӕн дӕр си ес ӕхе бунат. Берӕ хӕйттӕ си ес реклами, ма алкедӕр хе куст кӕнуй, куст нӕмӕ ес. Берети хӕццӕ си рагӕй зонгӕ ӕма ку фӕгъгъӕуӕд не хустӕр бадарӕн, фӕккӕсӕн. Фал ахур ку зӕгъай, уӕд ахур ба беретӕ схуӕттӕ скӕнунцӕ ахур дӕр. Ма хъӕбӕр зӕрдӕмӕцӕугӕ кустӕй, ес берӕ фӕззелӕнтӕ. Гъо, ма си мӕн интернети рӕстӕги хабар ӕнцон иссӕй, ма адӕм схуӕттӕ дӕр агорунцӕ. Уӕддӕр мах къундӕг уавӕрти ан, кай зонуй ма устур горӕтти рекламӕгӕнгӕй сӕ равналӕнтӕ урухдӕр ӕнцӕ нӕ. Иристони ба мӕмӕ гӕсгӕ зиндӕр ӕй, гъома берӕ дзурдтӕй пайдагӕнӕн нӕййес, нӕ? Берӕ цӕбӕлдӕрти дзорӕн дӕр нӕййес. Ес сумах мохӕн ести номхигъд уӕхе медастӕу хечи дзурдтӕй пайдагӕнӕн нӕййе, уордӕмӕ не вналӕн? Еугур уотӕ нӕ раст зӕгъгӕй, фал устур горӕти фулдӕр уавӕртӕ ке е ба уотӕ ӕй. Ами алци нӕма зонунцӕ, хуӕздӕртӕмӕ мах ну нӕхе уадзӕн мах дӕр устур горӕттӕмӕ. Ма нӕ фӕндуй, цӕмӕй ами дӕр уже хуӕздӕр дзорӕн, хуӕздӕр кӕнӕн, уобӕл архайӕн. Фал куд бал уай, уотӕ сабургай цӕун размӕ. Алина, гъенур нӕ программа, нӕ сӕумӕрайсом программа ногӕй куст кӕнун райдӕдта, нӕ? Ма нӕ дзубандий кӕрони мӕ фӕндадтайдӕ, цӕмӕй ести зӕгъай ечи программе туххӕй, нӕ программе туххӕй, ду кӕми бади ечи программе туххӕй, цӕмӕй нӕмӕ куд фулдӕр адӕн кӕсонцӕ, уомӕн ӕма раги фӕууй эфири, беретӕ ма ӕвӕджи хусгӕ дӕр фӕккӕнунцӕ, ӕгасӕй нӕ фӕйнунцӕ. Цубурӕй дӕ бон чи зӕгъун ӕй, цӕмӕй исцӕмӕдесонцӕ нӕ телевизормӕ кӕсгутӕ? Фыццагдӕр зӕгъун мӕ бон ӕй ма уымӕ хабар мӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй дзӕбӕхомӕй. Сӕумӕ ке зӕгъетӕ ба алкӕмӕн дӕр ес ӕхе мӕнӕ реклами куд ӕй алкӕмӕн дӕр ӕхе адӕймаг, уотӕ сумахмӕ дӕр ес уӕхе адӕм ка уымӕ кӕсуй сӕумӕйтӕ. Ма мӕмӕ гӕсгӕ уотӕ Исерджинан на телевизормӕ кӕсгути, Ес, хо, алкӕмӕн дӕр ӕхе адӕм ес, уомӕ гӕсгӕ. Нӕ сӕргонд фадӕ зӕрдӕмӕ цӕуй? Хабар мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Мадта хуарз. Алина, Хуцауди исаразиот, ачи сӕумӕ ке адтӕн хӕццӕ, дӕ фӕндтӕ дӕ къохи бафтуйӕнтӕ, ӕцӕгӕйдӕр цӕмӕдесаг дзӕбӕх куст кӕнис, ма хӕццӕ дӕр дӕ баст, уотӕ ӕнгъезуй зӕгъун, ма уоден берӕ бантӕсӕд. Ӕвӕджи кустмӕ дӕр тагъд кӕнис, ачи сӕумӕ нӕ. Хуцауди исаразиот, мах ба идарддӕр нӕ куст кӕнӕн. Хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ, нур ба мӕ фӕндуй, цӕмӕй бакӕсӕн нӕ нӕуӕг рубрикӕмӕ. Нӕ уацхӕссӕг уӕ ахур кӕндзӕй кафунбӕл. Кӕсӕн. Байрӕджы кодтон тӕккӕ мӕ Хасан амардзӕн. Дӕ райсом хорз. Ахӕм ӕнкъард бон мӕ бон мӕ цӕстытӕ бакӕнын дӕр нӕ уыди. Ахӕм бон. О, къӕвда. Къӕвда. Бахатыр мын ӕй кӕ, Хасан. Ницы кӕны. Тӕккӕ райдайдзыстӕм симд кафын ӕмӕ райхъалдзӕн. Уӕдӕ райдайӕм. Ирым мах демӕ бацархайӕм ӕвз хабарыл. Слӕууӕл уӕлӕмӕ дӕ къухцъуппытыл. Сраст кӕн дӕхи, дӕ сӕр сис. Мӕ уал акафӕм, фенон уал дӕ ӕз. Куыд кафыс, цин. Уымӕ уал слӕууӕм уӕлӕмӕ, рахиз къахӕй. Райдайӕм иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Тынг хорз. Зӕгъын, дӕ къухтӕ уымӕн афтӕ кӕн. Дӕ гуыбын чи у, уый хъуамӕ мидӕмӕ бакӕнай, мӕнӕ йыл афтӕ хӕс. Вот, дӕ сӕр уӕлӕмӕ гыццыл сис. Мӕнӕ афтӕ хӕс дӕхиуыл, мӕнӕ афтӕ. Дӕ къух сӕмраст кӕн. Мӕнӕ ацы къух афтӕ. Афтӕ йыл хӕс. Гыццылӕй ныхъхъӕбӕр кӕн. Мӕ гыццыл бынмӕ алас. Вот. Дӕ сӕр куы скӕнай уӕлӕмӕ гыццыл, уӕд дӕ цӕсты бынмӕ ӕруадз гыццыл. О, ирон чызг ӕфсӕрмы кодта, имӕ чи кафыди, уыцы адӕймагӕй. Тынг зын у, тынг. Райдайӕм. Рахиз къахӕй. Мӕн афтӕ хӕрздӕ къухтыл. Иса сӕ уӕлӕмӕ, мовнал исн. О, вот, ӕрмӕст сабыргай под музыку. Рӕсугъддӕр ис, рӕсугъддӕр ис, рӕсугъддӕр бакӕс дӕхимӕ. Ӕмрастӕ ис, незамӕсил, тӕнгӕй ма ис. Абон мах бакуыстам хорз. Тынг хорз акафттӕ, фыццаг хаттӕн ӕви тынг хорз. Тынг бацархайдта. Тынг хорз у. Мӕнӕ кӕй фембӕлдыстӕм. Мӕ дарддӕр дӕр кусдзыстӕм ӕвзхъобуры. Ӕз ма дӕм ӕнӕмӕнгӕй ӕрбацӕудзынӕн, Хасан. Талгуци, мӕ дуӕрттӕ кӕдфӕнды ӕргом сты. Нӕ райсом хорз хабарӕй райдайӕм. Цӕгатирыстойнаг фӕндырцӕгъдджытӕ сӕ курдиатӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой. Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы студенттӕ Самарӕйы бацархайдтой ӕппӕтдунеон конкурс-фестиваль «Виват Баяны». Адӕмон сфӕлдыстады хайады студенттӕ Плиты Ацӕмӕз, Тауытты Виталий ӕмӕ Икъаты Давид фӕндаг ссардтой аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм ӕмӕ систы дыккӕгӕм къӕпхӕны лауреаттӕ. Фӕсивӕд ацагътой Георгий Свиридовы, Евгений Дербенкойы, Мӕлборты Феликсы уацмыстӕ. Жюрийы уӕнгтӕ сын радтой сертификат, уый ӕрыгӕттӕн бар дӕтты ВДА-ӕм ӕппӕтуӕрӕсейон конкурс «Трофей мира-йы архайынӕн. Музыкалон ерыс сараздзысты Португалийы. Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ раздӕхтысты уӕлахиздзаутӕ, уый нын сӕхӕдӕг радзурдзысты. Ӕгас нӕм цӕут! Райсом хорз. Сослан, ды куыд сӕ разамонӕг, афтӕ абон ӕрбацыдтӕ семӕ. Радзур-ма, ӕвӕццӕгӕн, сӕрыстыр дӕ дӕ ахуырдзаутӕй, нӕ? Уӕдӕ тынг ӕхсызгон нын у, Самарамӕ кӕй ацыдыстӕм, кӕй бацархайдтам уыцы конкурсы. Дыккаг бынӕтты райстам, фӕлӕ ууыл дӕр ӕнкъард кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ уый иннӕ аз дӕр ма нӕ бон уыдзӕн ацӕуӕм ӕмӕ ноджы иу хатт бацархайын суыдзӕн. Уый тыххӕй ма ацы хатт фыццаг бынат куы райстаиккам, уӕд иннӕ аз нӕ бар цӕуын нал уыдаид. Нал уыдаид. Уӕдӕ хорз уӕ сразӕнгард кӕндзӕн, нӕ иннӕ аз дӕр. Уӕдӕ, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй арӕх ацӕут конкурстӕм, нӕ? Арӕх ацӕуӕм конкурстӕ, фӕлӕ ахӕм стыр ӕмӕ ахӕм. конкурсы фыццаг фыццаг хатт уыдыстӕм. Алцыдӕр дзы уыди тынг хорз, организацион фӕрӕзтӕ дӕр. Байхъуыстам дзы бирӕ скъуыхт музыканттӕм, алы изӕр дзы уыди концерттӕ. Мӕ Цавӕр аргъ уын скодтой уе сфӕлдыстадӕн? Цы загътой, йе фӕсарӕнтӕй чи рбацыди, уыдон? Ер бирӕ хорз ныхӕстӕ фехъуыстам нӕхирдӕм, мӕ тынг ӕхсызгон у уыцы хабар. Уыди дзы 110 архайджытӕ архайгӕ дзы уыди уыцы конкурсы. Ӕмӕ Уыдоны хсӕн дыккаг кӕй бынат кӕй райстат, уый тынг хорз хабар у. Ӕвӕццӕгӕн у. Лӕппутӕ, уӕдӕ сымахмӕ дӕр рахизӕм. Ацӕмӕз, ды ма уӕд триойы фӕстӕмӕ хицӕнӕй дӕр рамбылдтай нӕ номинаци. Уый тыххӕй ма радзур, цы ацагътай ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди конкурс? О, ацагътон Ӕлборты Феликсы уацмыс концертон пьесӕ ӕмӕ лирикон ӕмӕ Дзуццаты Сосланы уацмыс Курттатаг. Мӕ дын цавӕр аргъ скодтой? Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Ирон уацмыстӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты? Мӕ бацахстон дыккаг бынат. Уымӕй дӕр бӕрӕг у, нӕ сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыди, уый. Хорз. Виталий ӕмӕ Давид. Ныр та сымах афӕрсон, сымах та цы зӕгъдзыстут, ахӕм конкурсты фыццаг хатт нӕ архайут, нӕ? Фӕлӕ ӕппӕт дунеон конкурсты, ӕвӕццӕгӕн, арӕх нӕ фӕцӕгъдут, нӕ? Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ раздӕхтыстут сымах? Ахуын конкурсы фыццаг хатт адтан уотӕ ӕнцондӕр нӕ адтӕй. Зудтан, ке нӕ уодзӕнӕй ӕнцон. Ма Мӕн кӕрӕсӕги адтӕй цӕттӕ кӕнунмӕ, ма нӕ бон куд адтӕй, уотӕ байархайдтан. Фал уӕддӕр дуккаг бунат не Фал уӕддӕр дуккаг бунат байахӕссан. Конкурсы сӕргонд баянимӕ баст уыди, нӕ? Мӕ баяныл дӕр цагътой ӕви сымах ирон фӕндыртимӕ цыдыстут? Цас зын у ирон уацмыстӕ цӕгъдын баяныл? Ома, тӕккӕ нӕ бамбарын кӕндзӕн, ацы конкурсӕн йӕ ном у Виват Баян. Мӕ ацы хатт уыди ӕстӕсӕм хатт. Ома, кӕддӕр фыццаг, дыккаг хатт райдыдтой ӕрмӕст баянтыл цӕгъдджытӕ. Фӕлӕ сӕм стӕй иу кӕнын байдыдтой баянӕй цӕгъдджытӕ дӕр, стӕй аккордеонӕй чи цӕгъда, ахӕмтӕ дӕр. Мӕнӕ цалдӕр, ӕвӕццӕгӕн, 5 ӕви 6 азы цӕгъдынц фӕндырӕй чи цӕгъда, ахӕм музыканттӕ дӕр. Ома, йӕ номмӕ ма кӕсут, ома хуыйны Виват Баян, фӕлӕ дзы иннӕ музыканттӕ дӕр архайынц. Фӕлӕ уӕддӕр куыдтӕм кӕсы, баянӕй ирон мелодитӕ ӕнцон цӕгъдӕн у? Ӕвӕццӕгӕн, ӕнцон цӕгъдӕн сты, фӕлӕ цӕмӕ хъӕуы ирон баяныл чы цӕмӕ хъӕуы цӕгъдын? Фӕндырыл фидау ирон цагъд, О, кӕд нӕм нӕхи ирон фӕндырмӕ, мах ирон фӕндыр ирон цагъд куыд акӕна, афтӕ иу баян дӕр нӕ акӕндзӕн. Давид, уӕдӕ ма зӕгъ, дӕумӕ цы нцондӕр кӕсы, ирон фӕндырӕй цы нцондӕр у цӕгъдын? Классикӕ ӕви ирон уацмыстӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон цӕгъдтытӕ, фӕлӕ мах цӕгъдӕм классикон уацмыстӕ дӕр. Уацмыстӕ у. Мӕ дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы? Ис ахӕм исты цагъд, кӕцы уӕлдай фылдӕр уарзыс? Классикон уацмыстӕй мӕм фылдӕр цӕуы Сергей Войтенкойы уацмыс «Откровение». Сергей Войтенко уый цы конкурс разамонӕг нӕ мӕнӕн рарвыста саламтӕ видео. Видео-салам нӕм ӕрбарвыста ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн тӕккӕ бакӕсдзыстӕм. Хорз, уӕдӕ йӕм бакӕсӕм. Доброе утро, Осетия. Я очень рад, что нам удалось в этом году провести офлайн, то есть живьем конкурс, международный конкурс «Виват Баян». Это единственный конкурс сейчас на территории всей Российской Федерации, который среди буинистов, аккордеонистов и гармонистов проводится именно не в онлайн, а живьем. Вот. И я очень рад, что к нам приехало огромное количество исполнителей со всей страны, а также совершенно потрясающее трио гармонистов Ацамаз, Виталий и Давид под руководством Сослана Конслова из Владикавказа. Ребята выступили очень ярко. В этом году они заняли второе место, но в следующем году мы их ждем за первым обязательно. Поэтому, ребята, готовьтесь, приезжайте. Я думаю, что мы с вами еще встретимся, и я обязательно приеду к вам в Владикавказ, чтобы провести отборы на следующий международный конкурс «Виват Баян». До встречи, ваш Сергей Войтенко. Бузныг иу хатт дӕр ма. Сослан, гъер дӕумӕ куыд кӕсы, ахӕм конкурстӕ, нӕ ахӕм вазыгджын, дынджыр конкурстӕ куыд ахадынц ер ахӕм рыгон лӕппутыл? Куыд дӕм кӕсы? Ома, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у, ома ӕрмӕст кабинеты ма бад, ома ацӕуын дӕр фӕхъӕуы, искӕдӕм дӕхи дӕр равдис, кӕмӕдӕрты бакӕс, ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг тынг хорз у. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ ацы конкурсмӕ нӕ бон не суыдаид ацӕуын, куы нӕ нӕм фӕкастаиккой, уӕд. Виталий, ахӕм фарста ма. Афтӕ фӕзӕгъынц арӕхдӕр ма, дам, лӕппутӕ фӕндырӕй хуыздӕр цӕгъдынц чызджытӕй. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Ага, куыд дын зӕгъон, ууыл мӕнмӕ гӕсгӕ еу бунтон растдӕр нӕй. Фӕууй кизгуттӕ дӕр хуӕздӕр цӕгъдунцӕ, бичеутӕ дӕр уомӕй нечи уӕлдай мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгириддӕр. Ома фӕндырӕй иуӕй-иу хатт фӕхъӕуы тых. Алы чызгмӕ уыйбӕрц тых нӕ разыны, ома йӕ айвазын дӕр хъӕуы. Махӕн ноджы ма нӕ инструменттӕ сты тынг уӕззау, 14 килойы бӕрц сӕ мӕ айвазын дӕр хъӕуы, мӕ кӕмдӕр мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ афтӕ кӕсы, мӕ лӕппуйӕн ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр у. Хорз. Ер уӕдӕ зарджытӕн сӕ райсом райдайы сӕ хъӕлӕсыл фӕкусынц, нӕ распевка кӕй фӕхонынц. Ер фӕндырдзӕгъдӕгӕн та йӕ райсом куыд райдайы? Фӕндырдзӕгъдӕг та фӕфынӕй кӕны 12 сахатмӕ, тыххӕйты йӕхи рбахӕссы мӕ райдайы гаммӕтӕ цӕгъдын, гаммӕтӕ, этюдтӕ. Мӕнӕ тӕккӕ ацы передачӕйы фӕстӕ дӕр цӕуӕм нӕ ахуырдонмӕ. Мӕнӕ мӕ абон экзамен и, техникон экзамен, дӕттӕм гаммӕтӕ, этюдтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый у нӕ техникон фӕрӕзтӕ, цӕмӕй фӕхъӕбӕрдӕр кӕнӕм, ёй тыххӕй нӕ фӕхъӕуынц уыдӕттӕй. Вӕййы афтӕ мӕ хӕдзары фӕрепетици кӕнут, мӕ уӕм сыхӕгтӕ схойынц, ома сабырдӕр, нал нӕ хъӕуы. Ну, Вӕййы афтӕ? Нӕ, а уый тыххӕй ма хӕдзари уотӕ нӕ заниматься кӕнӕн. Фылдӕр колледжы, нӕ? Фылдӕр колледжы, уый тыххӕй ма уомӕн цондӕрӕй коллективӕн дӕр хӕдзари кутемӕй. Хорз. Сослан, уыдон ӕмгъер райсом чи кӕсы ӕмӕ фӕндыр цагъд бирӕ чи уарзы, уыдонӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, ӕмӕ уый фӕстӕ рахиздзыстӕм цагъдмӕ, ӕмӕ уыдзӕн хорз ӕмӕ хъӕлдзӕг. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ фӕндыры цагъд, ирон музыкӕ, уый мӕнӕ цӕимӕ райгуырӕм, нӕ тугы мидӕг цы и, ёй у. Мӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ йӕ уарзын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ нӕ мады ӕхсыримӕ йӕ базонӕм ёсы культурӕ. Мӕ ма ноджы нӕ музыкӕ, нӕ культурӕ, уый у хицӕн нӕ кӕны иннӕтӕй. Уый раст у. О, мӕ йӕ хъуамӕ хъуамӕ йыл хъӕбӕр хӕцӕм, хъуамӕ йӕ размӕ кӕнӕм, хъуамӕ йӕ иннӕ адӕмты хӕттытӕн ӕвдисӕм. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн стыр бузныг. Чи уарзы ирон музыкӕ, чи уарзы ирон аивад, бузныг сын стӕм. Мах дӕр уын зӕгъӕм бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут. Табуафси хонӕм уӕ нӕ сценӕмӕ ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Аййадӕ бонӕ сӕумон эфир кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй, арфӕ уин кӕнун рӕстӕг ке рарвистайтӕ мӕ хӕццӕ. Фӕндуй мӕ, цӕмӕй ачи бон уӕ бон уа игъӕлдзӕг ӕма хуарз хабӕрттӕй цъоппидзаг. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.